Юха цул тӀаьхьа дийнахь-буса деш долу суннат ламазаш аьлла, и суннат хьахий. Цу суннатех 12 ракаӀат, раватиб олуш долу и суннаташ бен ца далийна кхо. Ткъа цхьаболчарна уьш ша бен кхин а дац моьтту иза фарз ламазашца деш долу суннаташ. ХӀорш цхьана хьадисехь хьахийна, шен цхьа дозалла долуш суннаташ ду хӀорш. Ткъа и бохург ма дац, цу хьокъехь кхин хьадис дан а дац, я цу фарз ламазашца кхин суннаташ дан а дац бохург дац иза. ХӀокху 12 ракаӀатийн шен дозалла ду, цу хьокъехь шен къаьсттина шен хьадис ду. Ткъа кхин хьадис ду делкъа ламазан, масала, хӀокху хьадисехь хьахийна, делкъа ламазан хьалхара диъ ракаӀат, тӀаьхьара ши ракаӀат аьлла ду. Делкъа ламазан хьалхара ши суннат, тӀаьхьара цхьа суннат хуьлу-кх иза. Ткъа кхечу хьадисехь хьахийна, делкъа ламазан хьалхара диъ ракаӀат, тӀаьхьара диъ ракаӀат. Вуьшта аьлча, делкъа ламазан хьалхара ши суннат, тӀаьхьара ши суннат деш верг жоьжахатина хьарам вийр ву аьлла. ТӀаккха ахь, масала, хӀара ши суннат, хӀара суннаташ, хӀара дуьххьара долу 12 ракаӀат хьо лардеш валахь, кхарна тӀе ши ракаӀат сов доккху ахь. Делкъа ламазан тӀаьхьара ши ракаӀат дечу меттана диъ ракаӀат доккху ахь. ТӀаккха хӀокху шинне хьадисан кӀел воьду хьо. Ялсамани чохь хӀусам йоьхна бохучу кӀел а воьду хьо, жоьжахатех хьо хьарам вийр ву бохучу хьадисан кӀел а воьду хьо. Иштта кхин хьадис ду молханбуза ламаза хьокъехь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀа дина, молханбуза ламазан хьалхара диъ ракаӀат деш хиллачух къинхетам бе ахь аьлла. Ткъа пайхамар доӀа жоп луш ма ду. И хьадис даӀиф дуй, сахьихь дуй аьлла къевсина делахь а, волий йолуш йолу агӀо иза сахьихь хилар, шеца Ӏамал ян мегаш хилар ду. Цундела молханбуза ламазан хьалхара диъ ракаӀат, вуьшта аьлча, ши суннат доккху ахь. Иштта молханбуза ламазан тӀаьхьара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дора наггахь аьлла а ду хьадис. Цундела молханбуза ламазан тӀаьхьара дан а мегаш ду ахь наггахь. Иштта маьркӀажа ламазан хьалхара шен луучун суннат ду шуна аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта бес-бесара хьадисашкахь ду и кхидӀа долу ламазаш. ХӀокху цхьана хьадисехь дерг хьайна хезча, хӀорш бен кхин дан а дац мотт ца деза. Хийла хеза-кх хьуна, я хийла караво-кх хьуна стаг, и суннаташ деш верг цхьана кхечо юхатоьхна. 12 ракаӀат бен доцуш санна, хӀара 12 ракаӀат охьа а дагардо, я кхидӀа, кхин фарз ламазашца хоттаелла суннат доцуш санна, хӀорш ду суннаташ, кхин дац олий. И суннаташ деш волу стаг юхадугӀуш. Цундела иштта хӀуманах ларвала веза. Цхьа хьадис хьайна хезча, цу хьокъехь кхин хьадис дан а дац мотт ца деза. Хьайна девзаш дацахь, девзачуьнга хаьттина тӀекхиа веза, я Ӏад Ӏан веза.